Ned Nwoko debunk the rumor of marrying the seventh wife, while Laila, the ex-wife of Ned Nwoko, also came out and revealed more things and what she suffered while she were with Ned Nwoko. Hello guys, welcome back again to another episode of Nigeria Celebrity Gossip and Social Media Wahala. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching this video from. Okay guys, if you are seeing my channel for the first time on YouTube, please help this ministry, let it move to the permanent site by hitting that red subscribe button, dropping your opinion down there. Feel free to share with your loved ones. My old subscribers, you are all appreciated. I appreciate each and every one of you guys. My new subscriber, you are highly welcome. Okay guys, make I jump enter today amebo wey bring me come una domot. Ned Nwoko wey be Nollywood actress Regina Daniel 64 years husband don come out come let us know say the rumor wey we hear say im don marry the seventh wife, say na lie. So im come come out, im come debunk this rumor. And also, as I still let una know, Laila wey be ex-Moroccan wife don still come out, still come let us know many things wey she don suffer for Ned Nwoko and why she were married to Ned Nwoko. Okay, my people, make I take am one after the other. Make I first start with the one wey Ned Nwoko dey let us dey know say he no marry any new wife, and he come also talk say even if he wan marry new wife, say he no go do am for secret. My people, no be small thing. According to Ned Nwoko, here na the write-up make e drop for im social media page, im Instagram handle to be specific. Yes, im come talk say Ned Nwoko marries another wife. So im come talk say this is a fake news and you shouldn't help to propagate it. If I want to marry, it won't be done in secrecy. There's a particular group of little-minded, faceless individuals who believe they can gain followership in the social media by using my name to create sensational news every week. I will keep being law-abiding and reporting the miscreants to the police for appropriate actions. When such misguided individuals are arrested, don't accuse me of using the law against them. From Prince Ned Nwoko. My people, here na the write-up me im drop for im Instagram handle. Let us dey know say he no marry any wife. Say all those story wey we dey hear, say all of them na rumor. So he come also let us know say even if say he wan marry another wife, say he no go do am for secret. My people, how una reason am? Una believe this story wey Ned Nwoko talk? Although some people talk say yes, the way Ned Nwoko came out and debunk this rumor, say e dey very nice. Say no be everything wey we see for social media, no be we wan dey believe. Say most of all these things sometimes say na lie. While other people come still dey let Ned Nwoko know say no be every time when blog bring all these things come social media, no be Ned Nwoko go dey come out come dey talk say no, he no do this o, or he no do that o. No be every time go come out come dey debunk rumor. No be every time go dey pay attention to all those things. Say whether he no dey feel for him health. My people, people actually still drop some kind not too good comment for Ned Nwoko concerning this matter. So may I just read few comments. So this person talk say e fit be true o, because behind every rumor, according to elders, say there is an atom of truth. My people, other person come still talk say please don't even marry another wife, just take care of Regina Daniel for us. She is glowing and I love how beautiful and happy she is. That is, she's really happy. Okay, my people, make I read this other one. This one, as we see dey talk that one, as Ned Nwoko dey debunk this rumor, talk say he never marry another new wife. Say even if he wan marry new wife, say he no go do am hide. Some people for the comment section still dey book Ned Nwoko, dem dey beg am, dem dey talk say whenever he ready to marry new wife, say they are available. According to this comment wey I see, so make I read am for una. This one come talk say, but sir, can I be your lover or seventh wife? I'm tired of suffering at Prince Ned Nwoko. I love you. Come drop three love emoji. Hey. on top of this matter wey we dey talk so, when Ned Nwoko dey come out, dey let us know say he never marry and he never even ready. But if he wan marry new wife, he no go do am hide. Now people still dey book for Ned Nwoko, dem dey beg Ned Nwoko. Hey, hey. Now be say Regina Daniel need to tie her wrapper wella, because people wey still dey hide Ned Nwoko, dem still plenty for the social media streets. My people, talking about Ned Nwoko, make we jam enter the next matter. This one concern Laila, wey be Ned Nwoko ex-Moroccan wife. My people, no be small thing o. She don come out come do live video concerning this their matter. Una know say she and Ned Nwoko, dem don share garri. According to the rumor wey we hear, we come dey hear am say na Ned Nwoko na im tell am make she go. My people, she don come throw more light, she don come explain, she don come still reveal some kind things to us wey we need to know about Ned Nwoko. My people, she talk many things for the live video. My people, she let us know say Ned Nwoko no be wetin we reason say him be o. Him talk say many people for the social media wey we see for there, dem be fake billionaires. Hey, hey, my people, if you know, you know. If you don't know, forget it. If you know wetin she mean by that, hey, she come also add say Ned Nwoko no dey take care of that pikin wey him carry follow body. Una know say this lady carry one of him pikin wey be the last one wey she get for am, wey be boy. Him carry am follow body go Morocco, while she leave the remaining two girls wey be the elder ones with Ned Nwoko. According to her, she let us know say Ned Nwoko no dey take care of the one wey e dey with am for there. Say na im even make am even drop that two for Ned Nwoko. And she come also add say this Ned Nwoko wey we see so, say na fake love na im e dey show. Say the time wey im dey with Ned Nwoko, Ned Nwoko no dey even talk to am. E go even stay 1 week, 2 weeks, e no go talk to am. But e go come social media, e go come dey drop post, dey drop comment, dey post him and him children pictures, come dey show dem love for social media. She talk many many things. She come even let us know say why she marry Ned Nwoko, even when she wan enter the house as a virgin, say she no come meet any woman, say na only she dey the house. Say when Ned Nwoko come marry new wife wey be Regina Daniel, so na so Ned Nwoko come take abandon her with her children for one corner, e come face the new wife. So according to her, na Ned Nwoko way. Anytime he marry new wife, he go forget about the old one. And he come also let us know say some children wey una see with Ned Nwoko for there, some pikins, make I dey use pidgin English because of YouTube policy. Some pikin wey we dey see with Ned Nwoko for there, those black children, na still another person children. Yes, another person pikin wey dem still drop with Ned Nwoko because of say Ned Nwoko no dey take care of any pikin wey im mama carry follow body. So na im make those women come drop those children with Ned Nwoko. My people, this lady, she talk many many things about Ned Nwoko to the extent say she come even dey emotional, my people. No be small thing o, she reveal many many things. Okay, my people, some people talk say yes, they love wetin she do when she carry her bag, find her way, because of say she dey an unhappy marriage. Yes, that marriage wey she dey na unhappy marriage, and e no go good for herself and for her children. So they come dey talk say this one wey Regina Daniel dey so, say make she pray hard, because as this woman take explain am so, na be say anytime Ned Nwoko marries new wife, e go forget about the old one. Meaning say anything make Ned Nwoko marry another woman, na be say e don forget about Regina Daniel. While other people still come out, come dey talk say this one wey this woman dey come out, come dey talk many many things about Ned Nwoko, come dey drop many many information wey she no suppose to drop. Make she know say this thing, e no dey pay her o, rather na bad e go do am for future. Make she no forget say this man wey dem dey call am Ned Nwoko na still the father of her children. Okay, my people, make I just read just one comment for una, make una hear wetin this person talk concerning this woman write up wey she drop, concerning this woman video wey she do for Instagram. So this person come talk say, "I hope this girl was wise enough to have saved from her marriage. If not, all this yeye talk up and down will not pay her. It is only entertaining for us online. You can divorce a man and still be cordial. It does not mean you are friends, but when there are children, be cordial. E get why. Never burn bridges. Her parents knew she was young but gave her to an old man who already had wives. Ned is wealthy, but he might not have been generous to her. Play polygamy at your own risk. Your liver carry am. Best of luck to her. My people, here na the write-up wey this person drop for Laila wey e talk say all these things wey Laila dey do, say e no too dey nice when she dey come out, come dey do interview, dey explain, dey talk. Say although say the thing dey entertaining to us wey be the social media in-laws, but e no too dey nice to her because of say Ned Nwoko na the father of her children. My people, many people drop different reaction. While some people still talk say yes, Ned Nwoko deserve am. After all, he himself still come out, come still talk many many things about this Laila. So wey we dey talk about, so my people, no be small thing o. E be like say fire dey mountain for Ned Nwoko compound because the way many many things, many many rumor just dey come out about Ned Nwoko and him wife and him marriage. E be like say Ned Nwoko e go debunk tire. Una know say na every day Ned Nwoko dey come out come dey debunk rumor. E don still debunk this wife own now. Maybe e go still come out tomorrow, e go still come debunk this one wey Laila talk say na fake billionaire na e be. My people, as I see this amebo, now I say make I still drop am for una o. Make una still see wetin dey go on with Ned Nwoko and him wives for social media. Till I come your way again next time, remain blessed and bye.